mikrofoni ei peakski tegelikult võib-olla kasutama väikese ja toreda seltskonna puhul, aga kuna me kantakse meid Facebooki kaudu üle maailma, siis peame rääkima mikrofoni sisse ka. Tere õhtust nendele tulemust, me teame, et Kristaga teid tervitada. Üks koht, kus me Kristaga kindlasti kokku saame alati, on see, et me räägime raamatutest ja pärast seda räägime veel raamatutest. Ja nii saab see olema sel aastal kuni maikuuni välja. Iga kuu esimene teisipäev, pange kalendrisse kirja. See on üks asi, mis sel aastal ei muutu. Krista ja mõlemad nüüd veetud küll sellise suve, kus väga palju lugedud ei ole jõudnud, aga me viime ennast järgmisteks kordadeks paremini kurssi. Siin nüüd täna räägime kahest autorist. Krista räägib ühest enda autorist ja mina räägin ühest enda autorist, kellega meil mõlemal on olnud head kogemused ja tuleviku jaoks ka pikk koostööd autoritega on. Krista, sina siis hakka meile rääkima sellest autorist, kelle nime ma alati valesti jääldan, nii et oleb lahke, et ütled, kuidas seda sõigistada või päevada. Ütlen küll, aga kõigepealt minu poolt ka tere ja tore on näha tuttavaid nägusid. Nii et tere tulemast. Ja suvel ikka jõudsin natuke lugeda ka ja raamatuid ka ilmus. Võib-olla mitte nii palju, kui ta nüüd hakkab ilmuma sügisel. Aga ikkagi ilmus ja häid raamatuid ilmus. Ja see nimi, mida Rene kogu aeg ära unustab, on valesti jäetud, on Emily St. John Mandel. Kui on nime ees ST, siis hääldatakse seda inglise keeles St. John. ST John, not St. John Mandel. Ja tema on siis Kanada kirjanik. Ja see on juba kolmas raamat, mis on tema sulest ilmunud. Esimene raamat, Jaam 11, oli omamoodi tõesti üllatus, sest temast, ta oli enne ka kirjutanud, aga ei olnud nagu laiemalt kuhugi need raamatud jõudnud. Ja siis järsku tuli see Jaam 11 ja see võrdlemisi kõiki jammatas, sest see ei üldsegi mitte väga paks raamat, osutus väga kummaliseks, nagu ka kõik tema hilisemad. Kummaliseks just selles mõttes, et tal õnnestus luua seal imeline õhkond või niisugune õhkond, et sa lähed nagu kuhugi maailma, kus tekivad äkki täiesti ootamatud seosed. Seosed ajastute vahel, seosed inimeste vahel ja niisuguste inimeste vahel, kes on teinetisest eraldatud. On eraldatud aastakümnetega ja ideede vahel täpselt samuti ja tekib ka niisugune olukord, kus mingi kunstiteos seal on tegu ühe koomiksi raamatuga, see sama Jaam 11, mida säilib pärast ülemaailmset pandeemiat, ainult mõni eksemplar. Ja selle raamatu või vihiku mõju inimestele, selle teekond on nagu mõnes mõttes kesksel kohal seal raamatus. Ja sellele järgnes ja muidugi mille poolest sellest raamatust väga palju hakati hiljem rääkima oli see, et see raamatus räägiti kusagilt Gruusiast alguse saanud epideemiast, seal oli gripipandeemia, mis tappis suure osa maakera elanikkonnast ja viis tagasi inimesed niisugusse elektrieelsesse ajastusse ja siis pärast seda tohutud katastroofi vaadati, mis on inimestest järel jäänud, mida nad teevad ja seal tuli jälle mängu kirjandus, kuidas see aitas elus hoida inimesi, nende vaimu elus hoida, kuidas siis üks seltskond rändas ringi mööda maad kogustega ja etendas Shakespeare'i näidendeid näiteks. Aga seal oli veel palju muudki. Nii et võib öelda, et ta kirjutas seal, see algab surmaga, aga samal ajal tema kirjutatud surmad ei mõju kuidagi masendavalt või lõplikult. Need on nagu osa maailmast, mis ikkagi toimib, läheb edasi ja annab inimestele lootust. Sellele raamatule järgnes siis Klaasist hotell, kus tegelikult oli see sama maailm ainult nii, et seal ei olnud pandeemiat olnud.
ja üks teine tegelane seal tuli ette ka, need samad, kes olid jaam 11. Ja siis juba olid näha, et Emily St. John mandel hakkab looma oma maailma. No seda on teinud teisedki kirjanikud. Eriti paistab viimasel ajal silma David Mitchell ja tema maailmast ootan ma väga järgmist raamatut. Vahe on tekkinud väga pikk, kus kirjanik loob tõesti niisuguse maailma. Tegelased rändavad ühest raamatust teise, iga raamat täiendab või laiendab seda maailma. Ja Emily St. John Mandeliga on just sama asi. Nüüd tema see Vaikuse meri on jällegi niisugune raamat, et seal sees on ulmeelementid vaietamatult. Kõik, kes ikka tahavad veel tõmmata piire ja panna raamatuid eri sahtlitesse, need ütlevad, et see on puhas ulmeraamat. Samal ajal, mis on puhas ulmeraamat? Tegelikult on see ikkagi raamat inimestest, inimlikest igatsustest, vigadest, nendest õppimisest, turelikkusest ja sellest, kuidas mingil kummalisel kombel võivad 20. Sajandi algusest kõlanud helid jõuda mitme sajandi kaugusele kuule ja uuesti sealt tagasi saada toodud ja seletatud. Ja selle raamatu tegevus algabki tegelikult 1912. aastal, kui läheb Kanadasse üks noormees ja lisaks kõigele muule, mis taga juhtub, kuulete ühel ilusel hetkel metsas järsku niisugusi helisid, nagu mängiks keegi viiulit mingis tohutu suures saalis, mingis laega kohas. Ja seal on veel mingid imelised helid, mida ta ei oska kuidagi kuulil paigutada, aga see jääb talle meelde ja muudab ta elu mingis mõttes igaveseks. Edasi kuulge raamatu tegevust. Mõnes mõttes kahes suunas, sinna tuleb mängu üks kirjanik, Olivia Sevelin, kes on õitsva kuu kolonias elab ja tuleb kirjandus tuurile maale. Ja no selles kirjanikus on üsna ära tuntav siis tegelikult Emily St. John Mandel ise. Ja sest ta on just nagu saanud väga kuulsaks oma ühe raamatuga ja siis nüüd tuleb tuurile. Ja kolmas liin on siis veel sellest 200 aastat hiljem, kus siis see, kes kelle kaudu jällegi lugu jutustatakse, on tegelikult inimene, kes suudab ajas rännata ja kes hakkab siis ajas rännates uurima varem toimunud ja otsi kokku viima. Ja no jah, kui ma veel natuke räägin, siis ma nagu reedan ühe väga olulise asja, aga võib öelda nii, et tegelikult see sama pandeemia, millest siis jaam 11. Juttu on, see tuleb mänguga selles samas Vaikuse meres, aga jälle hoopis teisel nurgalt. Aga ma ütlen, et tal õnnestub luua oma raamatutes õhkond, mis jääb meelde ja mis nagu ei lase siin tahti. See raamat on saanud nii sütsusetult palju kõik võimalike preemiaid ja auhindu tõesti. Seal hulgas ka Goodreadsi preemia ja öelda, et ta kohta, et ta on ulmeromaan, no, tähendab, nagu ma ikkagi ütlen, et ma ei taha näha žanridesse jagamist. Ja kui ma olen käinud nagu nüüd viimasel ajal raamatu messidel ja vaadanud seda, mida pakutakse väärtkirjandust või mis see peaks olema literary fiction, siis 10 raamatust võib-olla 2 ei ole ei fantasy ega ulmeelemente. 8 on. Ja see on nii levinud praegu, et kirjanikud võtavad lihtsalt igast žanrist asju, mis sobivad neile oma lugu jutustamiseks. Selleks, et paremini inimestele mõjuda, et neile jõuaks paremini kohale see, mida nad tahavad öelda. Aga nüüd ma olen kohe väga pikalt rääkinud, nii et Rene, sina loed praegu seda raamatut, võib-olla ütled ka midagi. Ma loen praegu seda, et ma tooksin ühe paralleeli oma enda autoriga, David Jenkins Reid. No mõlemad, Emily St. John Mandel. St. John. St. John Mandel. Peagur Laura, mulle hästi väga.
aga no mõlemad armastavad oma lugejad üllatada ja mulle õudselt meeldib see , kui alati leiad mingi pärli , kui sa oled lugenud seda autori raamatuid varem , siis sa saad mingisuguse sellise meeldiva üllatuse osaliseks näiteks teises , kolmandas ja neljandaski raamatus . et siin tegelikult on temal ka neid viiteid Jaan 11-le , Klaasist hotellile , et need tegelased , kes olid seal Klaasist hotellis , oli see Klaas hotell või Klaasist hotell ? et nad tulevad ja üllatavad neid oma meeldiva kohaloluga ka selles raamatus ja siis see raamat , mida tullakse , mida kuul elav autor on kirjutanud ja tuleb maale siis promoma , see on ju väga sarnane sellele raamatule Jaan 11 , kuigi seda pealkirja ei kanna . et siin ei ole mitte ainult see autor ei meenuta selles raamatus iseennast , vaid et see raamat ka tuleb uuesti mängu , et Taylor Jenkins Reidil on ka mingisugused tegelased , kes alates Evelyn Hugo raamatust siis niimoodi korraks põikavad sisse kõrval tegelastena , täiesti tähtsusetute tegelastena , aga minu jaoks ja ma arvan , et väga paljude teiste lugejate jaoks ka selline meeldiv taaskohtumine ühe vana tuttavaga . et siis siin ka , et Klaasist hotellist on siin ka tegelikult päris tugev liin sees selles raamatus ka , et võib-olla see ongi see , mida ta siis selle maailma ehitamisega silmas pead , eks , et need tegelased , teemad , need korduvad , kuigi nad ei kordu tüütult , vaid nad annavad sellele raamatule jälle uue tooni . ja oskad sa nüüd ütelda , mis järgmiseks tulemas on ja kas see nüüd mõni siit tegelastest või järgmisesse ka üle hüpata ? ma ei tea , pole midagi kuulda ühestki tema uuest raamatust praegu , aga ma loodan väga , et ta kirjutab ja minu meelest on tellitud ka mingid filmistsenaariumid , nii et ta väga usinalt igatahes tegeleb loominguga . kes on lugenud Emily St. John Mandelit siin praegu seltskonnast ? Ühte-teist jah , teisi mitte , jah . No siis on võimalus lugeda , te keegi ei kahetse , olen ma täiesti kindel , julgelt võin öelda , sest tõesti siiamaani ma pole veel näinud kedagi , kes oleks kahetsenud tema lugemist ja pealegi ma ei tea , võib-olla kellelegi on kättesaadav sari , mis on tehtud sellesama Jaan 11 järgi . ma ei ole seda ise näinud , selle kättesaamine oli suhteliselt keeruline , aga nii palju , kui ma olen kuulnud muljeid ja lugenud retsensioone , siis on üks selline haruldane sari , mille kohta öeldakse , et see on sama hea kui see raamat . et tavaliselt alati on sarjad nirumad , aga see pidi suurepärane täiesti olema , et nagu see raamatu õhkkond ja meelsus ja kõik see on seal sees . jah , neil on õigus , tegelased korduvad , tegelased liiguvad ühest raamatust teise ja see jätabki mõnes mõttes nagu niisuguse mulje natukene , et autor on kusagil kõike teadja , ta silme ees laiub mitte ainult siis meie maa , vaid ka juba viimases raamatus ka teised planeedid ja kuu . aga ta on kogu selle maailma suhtes väga leebe ja uudishimulik , nagu tahaks teada , mis seal veel toimub , kuidas asjad arenevad ja väga võimalik , et ta ikkagi läheb sellega veel edasi . sellesama maailmaga ja nende teemadega , aga isegi need kolm raamatut , mis omamoodi moodustavad terviku , on minu meelest suurepärane . veel nii palju öelda , et ta on vähemalt lubanud , et ta tuleb Head Read festivalile kevadel . ma väga tahaks loota , et tal see õnnestub ka  üks selles Jaan 11 ma lugenud ei ole , ütlen ausalt . see on küll 2 aastat peaaegu seisnud mul laua peal ja oodanud oma järgi , aga ta peab natuke veel ootama . aga üks asi , mis tema raamatute puhul on mõlema raamatu Klaasist hotell ja Vaikuse meri on see , et sinu sees hakkab toimuma mingi selline särisev rahutus . ja sa ei saa seda raamatut käest ära panna ja see viiuline loodi tegelikult , mis on selles kandvaid elemente siin . ma pidin esimese peatüki uuesti läbi lugema , sellepärast et mul ei andnud rahu , kas ma mingi komakoha olen järsku vahele jätnud . et see viiuli kontsert on tegelikult , seda kirjutatakse Klaasist hotellis , selles raamatus . ja sellele kontserdile selle helilooja õde teeb video tausta . ja see video taust hakkab ka kummitama selles raamatus , et hästi , ma soovitan lugeda
väga rahulikult, aga hästi tähelepanelikult, et ei peaks uuesti esimest peatükki või kümnendat peatükki läbi lugema. Aga selline särise rahutus on see, mis tema raamatuid lugedes mitte alati saadab. Ja see on selline hea rahutus, et mitte see, et sa tahaksid peatükki lõpuni lugeda ja raamat ära panna, vaid sa tahad peatükki kiiresti lõpuni lugeda, et järgmisel uuesti alustaks. Ja tähendab, minus tekki sa juba selle esimese raamatuga ikkagi niisugune sügav imetlus ka selles mõttes, et kui sa hakkad neid seoseid tabama, seda, mis moodi ma olen selle raamatu üles ehitanud ja kuidas ta on need paika pannud ja need, kui haprad on tihti peale need niidid, mis eri asju seovad, aga samal ajal kui tugevaks need ikkagi osutuvad, et mina juures lugesin seda, neid tema raamatuid sügava imetlusega ja nendest jäi kuidagi niisugune eriliselt hea tunne või imetlus ka inimeste vastu ja inimeste kultuuri tugevuse vastu. Ja igatahes ma ülimalt huviga ootan, mis ta edasi teeb. Kas keegi tahab öelda ka omalt poolt, kes on lugenud ja üht teist või midagi vähemalt kommentaare või küsimusi? Ei ole. Ei. Ma olin täiesti kindel, et ma ilmselt seda raamatut ei hakka lugema, aga noh, midagi pole teha, te oskate nii hästi müüa, et tõenäoliselt ma ikkagi vaatan seda. See ei, kindlasti ei ole seal pärast midagi kahetseda, sest see on tõsiselt teha raamatut. Ja üks, mida ma tegelikult, ma ütleks ebaõiglaselt võib-olla nimetada seda ulme romaaniks. Et kui palju see kosmoses käimine tänapäeval ulme on, et see on peaaegu igapäeva elu. Üks mees üritab iga aasta kus kosmoselaeva teile saata. Et see ulme, unustage see ära, et see raamat võitis ulme auhindu ka. Et ta räägib tegelikult ikkagi ainult inimestest. Et see planeetide vaheline liikumine ja ajas edasi tagasi liikumine, et see kindlasti ei ole nüüd see, mis temast ulme teeb. Ja tegelikult see on ka ainukene, mille pärast ta ulmest nimetada. No ega ulme räägibki inimestest, aga ta annab, ütleme ulme kui saanud, annab tegelikult kirjanikule võimaluse paigutada inimesed võib-olla teissugustesse olukorrutesse, kui nad muidu on. Ja ma nii mäletan seda, et kui Kazu Ishiguro püüdis nagu välja vabandada oma seda maetud hiiglast, et seal on väga tugevad fantasy elementid sees, siis ta sai tolle ajal veel elus olnud Ursula Le Guinit väga terava vastuse, et kas ta tahab tõesti öelda, et kui ta kasutab, ütleme, fantaasia kirjanduse elemente, siis sellega tema raamat on mingis mõttes alaväärtuslikum või sellepärast tuleks vabandust paluda. Ja tegelikult ju ilmub kogu aeg, nagu ma ütlesin, 10 raamatus 8 väärtkirjandusteoses on mingid fantastilised elementid. On meil tulnud muudsas ajas järjest niisugusi raamatuid, on ilmunud teistel kirjastustel ja tegelikult niimoodi lihtsalt raamatud peaks võtma, et võtad kui raamatud, mitte ei hakka mõtlema, et jumal hoia. Sest et ma tean, et on osa inimesi, kes ütlevad, et mitte mingi juhul surmaähvardusel ka ei loe ulmet ja siis mainid neile Lilli Algeronile ja siis on no jah, seda küll loe, nii või teil mõni teine. Nii et ei maksa kunagi öelda, et üks või teine žanr on väga, väga alaväärtuslik või pala või et ei istu. No võib-olla, et ei taha ime inimene lugeda niukseid kosmose seiklusi, kus ühed planeedid teisega suurte püssidega minnakse ja peetakse juvedeid kosmose lahinguid, aga samal ajal ma arvan, et need samad inimesed ei taha lugeda ka neid raamatuid, kus niisugused lahinguid peetakse maa peal, nii et see on täiesti loogiline. Ja mingil määral see ulma on ikkagi ka selle rahvapärimuse mütoloogia ja muinasjuttude edasarendus. Ja seda tegelikult me näeme, oleme nüüd viimastel aastatel väga palju ka näinud, kuidas see mütoloogia kirjutatakse ümber 21. sajandisse, kus need samad lood jutustatakse mingite muude nüanssidega edasi, kus autori jaoks on jäänud mingi oluline detail selles loos, kas väiksem tähelepanu või üldse tähelepanu, et ta räägib sellest aspektist, aga see on tegelikult puhas mütoloogia. Ja seda olete teie välja andnud, seda on meie ka välja, et see on praegu üks selliseid, noh, trendele, mis kirjanduses toimub see antiikmütoloogia taasavastamine ja jutustamine ja meile sobivates siis vormides.
ja seda kindlasti, aga see tähendab seda, et mitoloogias ja muinasjuttudes ja müütides ja nendes on ikkagi mingid niisugused olulised arketüübid, mida, mis jäävad ja mille uusi tõlgendusi saab teha aina uuel puurumist ja uuesti. Inglastel on ju see Jane Austen ja see 19. sajandi autorid, keda nad taas ümber kirjutavad. Me ei ütle jälle, keda nad taas toovad kellegi teisega meie hulka jälle, et see ka see on. Ka see, aga õnneks see nüüd, see trend hakkab ikkagi ära käima. Ja ma ei kujutan ette, et kui nüüd selle kohta otseselt enam küsimuse juures, ma annan nüüd sõna Reneele tema raamatu koha pealt. Sest tegelikult selle sinu autorina Giorgio Maisiga on niisugune kogu, et kunad näidis ka varrak ühe tema raamatu välja. Ja. Mis juhtus, et saiseks ei? Ma ei mäletagi, mis juhtus. Me andsime ta välja ajavõite sarjas ja ta müüs ka, aga mitte vist nii virgus palju ja ega tegelikult ta ei olnud ka mujal mõeldas siis nii kuulus, nagu ta nüüd on. Sest praegu ta on ikka üks kuulsamid autoreid, keda veel rohkem ostetakse. Ja tähendab, mis see võis olla? Kas keegi mäletab varakust, mis see võis olla, mis see... Midagi vihmada seoses. Kaitsed vihm või mis ta oli. Ma huvitan, seda ma isegi ei leidnud tegelikust nendest põhjendatest paar. See oli juba esimene. Võimalik ka, et ta ei olnud siis veel ise nii virunud kirjutaja, nagu ta praegu on. Jaa, aga see Giorgio Mois, tema tuli, ta tuli sellele kirjanduslavale koos väga pikme, väga tugeva naisautoriga 2000-ndate alguses ja ma paar nime loen teile ette, kellega koos teda siis peetakse selles 2000-ndate esimese kümnendi suurteks naisautoriteks meelelahutuskirjanduse. See on Sophie Kinsella, Jennifer Weiner, Jodi Picoult, Cecilia Aher. Seda sa oled välja olnud? Ei. Ei ole? Aga keegi teine siis kunstjärgi. Freya Nord, Helen Fielding. Bridget Jonesi päärikis, Elisabeth Gilbert ka, aga ma ei tea, kas Gilbert praegu on midagi kirjutab pärast, kas süüb arvelt ei armastat. Või, ta on kirjutanud mitu asja, me oleme ju välja annud talle ja ta on väga tõsiseid raamatuid kirjutanud. Praegu jätkab? Ta jätkab, jah. Okei, ta miski pärast oli sealt radarit nagu välja langenud, et ta... Tal oli paraku üks väikene äpardus ka, ma ütleks, et ta kirjutas raamatu Venemast ja Siberist just vahetult enne seda, kui Venema rüütas Ukrainat ja see raamat ei olnud nagu ka oma tekstit eriti õnnestunud ja oma soodumused. Ma mäletan, et isegi juba enne seda tekis mul ka tõsine kahtlus, kas seda anda või mitte ja tegelikult see oli käsikiri ja raamatuna see lõpuks see käsikiri ei ilmunud. Selle Venema tegevuse pärast siis jäi välja annata. No ütleme nii, et väga sageli lääne autorid, kes on otsustanud hakata Venemast kirjutama, siis tihti peale loed neid asju ja saad aru, et midagi on seal ikka natuke nihkes. Ikka nihkes, et sa ei taha neid nagu nihkesti lugeda. Samalt nihkes praegu selle, et nad ei tunne seda Venemat. Jah, ma mõtlen, et nad ei kirjuta mitte, nad tahavad väita, et nad kirjutavad Venemast. Seal on alati väga tugev romantiline põhi nende raamatutel, isegi kui ei ole tegemist mingi ajavitega muu sellisega. Ja samal ajal saad mingil hetkel aru ikkagi, et nad ei kirjuta mitte Venemast, vaid nad kirjutavad niisugused Venemast, nagu see peaks nende mõttes olema. See, millise pildi me lõime enda jaoks 30 aasta jooksul, mis nüüd puhunes ilmudeks. Jah, jah, ütleme niimoodi. Ja see Venema, kui nüüd korraks selle Venema juures peatuda, siis see Venema on olnud tegelikult selline teema, mida kõik on tahtnud katsuda ja puutuda ja teha, eks? Selline romantiline 19. sajandi lõppu, 20. sajandi algus, et Saari Venema romantiline vaade sellele ikkagi kirjanikes on olemas, aga tõepoolest meie seda lugeda ei suuda, isegi kui see on väga hästi kirjutatud, sellepärast, et tegelikult sealt need karid tulevad juba esimesel leheküljel välja, et nad nii hästi kui eestlased, lätlased, leelukad Venemad tunnevad, ei tunne seda riiki tegelikult mitte keegi seal lääne pool, et tihti populaarsete teemade tõttu võetakse see Venemaa oma raamatu teemaks, aga ja meie jaoks puutub see ikka väga piinlikuks, kui me seal edasi loeme. Aga, hea kui see Venemaa sinna, kus ta praegu on, läheme siis Selton & Greenist hakkame edasi minema, et ütleme, ma ei tea,
päris ausalt ütlen, et ei teandud, et see raamat eesti keeles on ilmunud. Esimesed olid sellised ikkagi tüüpilised romantilise kirjamise näited. Ja esimeseks selliseks tõsiseks romaaniks George Orwellise puhul ma nimetaksin tema raamatut Armastatud viimane kiri, mida ta kirjutas 2011. Ja see on nüüd see selline raamat, mida ma ütlesin, kui maailmas teha, kui ma jõigun maailmas, ma ei tea, ütelda. Kui mina teeksin romantiliste raamatute edetabeli esikümme, siis ma arvan, et see Armastatud viimane kiri võiks olla selle esimese viie seas, sest nii padu romantilist asja pole ma juhuses lugenud. Ja sellest tehti kõige väga, väga kehv film, kus mängisid väga head näitlejad. See oli väga kurv vaadatud. Aga raamatut ma soovitan küll lugeda. Et sealt hakkas tegelikult paistma, et Jojo Moisel, tema jaoks ei ole see romantiline kirjamise nagu huvitav. Ta hakkas uurima erinevaid aegasid. Tema see Armastatud viimane kiri on kirjutatud 50-ndate, 60-ndate Londonist, kus kaks inimest, kes teavad, et nad on teinedese jaoks loodud, suudavad teinedesest nii hästi ringiga mööda minna, et uskumatu. Selle Armastatud viimase kirja järel ilmus tema romaan Mina enne sind ja noh, sellega ta tegelikult... Ladus kundamendi sellele maailma kuulsusele, mis ta tegelikult praegu on. Et nii võimsa müügiga raamatut ei olnud enne veel nähtud ja teda suutis ületada alles üks teine väga kehv romantilise kirjanduse näide Hallid varjundid, mida tõesti kõik kossid lugesid nurga taga kuskil läbi ja siis panid selle raamatu kuskile niimoodi, et mitte keegi seda ei näeks. Aga Mina enne sind oli ikkagi romantilise kirjanduse absoluutne tipp ja loomulikult see tolla ajal oli kõikide kirjastuste jaoks oli see selline lootus, et väga hea raamatu järgi teab see film, siis selle filmi toel saad sa seda raamatut teha veel teise, kolmandi ja neljandu kordustrükki, aga see aeg miski põhjusel praegu on näha, et tega need filmid eriti raamatumüüki vist kaasa ei tõmba ja kuidas sul Krista viimaste näidete puhul on olnud. Kui film on enam mõne mina, siis ta ikka natukene tõmbab ja just nimelt film, ütleme, telesarjad ei tõmba eriti. Sest nii palju on neil loogedastusplatforme, et inimesed ei vaata enam ühtesid ja samu asju, et need vaatad sarja ära ja ostad raamat või vastupidi. Aga kui kinodesse tuleb film, siis võib-olla sellest on natuke rohkem juttu ja see natukene ikkagi mõjutub. Aga noh, Jojo Moisi puhul on ikkagi, me räägime, avalikult romantilisest kirjandusest, eks ole? Kas sulle tundub, et romantilise kirjanduse järele on nagu praegu suurem vajadus? Ja lihtsalt tahan öelda, et need ei ole ainult kaks raamatut, millest me täna räägime. Meil on siin raamatu, meil laua all on veel terve kirn raamatuid, mille me ka paneme laua peale. Need kaks on lihtsalt algselt laua peale. Et kas selle järgi on järsku tekinud suurem vajadus, kas inimesed vajavad nad niisugust romantikat? No mingil määral on neid alati loetud kõiki. Need on alati väga palju loetud. Aga nüüd tegelikult loetakse see romantilise kirjanduse viiul, kui me enne rääkisime ulmest, siis see viiul on alati väga kitsas olnud. Eestis on eriti kitsas, aga see romantilise kirjanduse viiul on ikkagi plahvatanud tänud TikTokile. Ja ma ütlen, et täiesti loetamatu kirjanduse tõttu. Tegi mitte tänu, et tõttu on see romantiline kirjandus tegelikult valutanud kõik meie letid. Ja ma ühtegi autorit ma kiruma ei hakka, ma lihtsalt otsustan, et mul on õigus neid mitte lugeda. Aga need raamatud tegelikult väga loevad meie noored. Et sellega peab arvestama, sellepärast, et see inglise keel, mida nendes raamatutes kasutatakse, mida TikTok neiga soovitab, see on neile täiesti jõukohane ja ma olen ise näinud, kuidas siit samast poest lahkuvad noored kainlas virn TikToki soovitatud ingliskeelseid raamatuid. Ja neid nad usinad loevadki. Mina olen alati suhtunud niimoodi, et laste puhul ja noorte puhul on hästi kurb, kui nad kukuvad selle kirjanduse auku, aga loetud raamat on loetud raamatud. Jah, võib-olla tuleb välja seal. Ja iga inimese jaoks on mingisugune eskapismi tase on nagu erinev, et mõne jaoks piisab sellest suhteliselt lavasest romantilisest süžeest, et põgeneda sellest suhteliselt tüütust või liiga argisest päevast kusugi mujale. Aga nüüd seal tõmbaksin hästi tiheda
punase joone tõmbaksin nagu selle TikTokerite ja siis sellise meie mõistes siis meelelahutuskirjanduse vahel on. Et mille poolest siit näiteks Giorgio Moise niisugusest viletsast romantilisest raamatust erineb? Ma arvan, et erineb lugeja jaoks. Üks lugeja on see, kes ei viitsigi lugeda ja viitsi süveneda mingitesse asjadesse, mida Ville Kallal näiteks mõni muu, näiteks siis Giorgio Moise on teinud uurijakaupa tööd, vaid ta lihtsalt kirjutab ja usu mind, ma olen neid kirjastajana lugenud ja tavalt. Mina olen kirjutanud paari nädalaga valmis ja see on ikkagi, ja ma olen nüüd toimetanud. See on ikkagi piin. See on ikkagi piin inimesel, kes on kooli ära lõpetanud ja ma ei räägi sildikoolist. Ma räägin ka, et raamat võiks pakkuda mingisugust intellektuaalset pinget. Ja kui see pinge selles raamatus puudub, siis see on nagu see, kus ma tõmban selle punase joone ühed on need TikToki raamatud ja teised on siis need, mis pakuvad meile mõtlemiseks mingit ainet ka ühisraat ajal. Aga ütleme, et see sõltub ikkagi inimesest, et kui tema jaoks pakub see TikTok ka mõtlemisainet nädalateks ja nädalateks, siis see raamat on oma töö teinud. No, vaat, see on jälle see sama küsimus, et ei saa ühtegi žanrit visata lihtsalt kõrvale ühendas, et see on ütleme läbi ja läbi pilets või ei huvita meie, sest iga žanri piires, nii krimkades, ajaloolistes romaanides, kui ka meelelahutuses rääkimata siis nii-öelda romaanides, on madalam tase kui kõrgem tase. Ja need on tihti peale võrreldamatud ja alati näiteks selle sama ajaviite kirjanduse puhul. Ma ei saa öelda, et ma väga palju Giorgio Moisi olen lugenud, aga niisugune autor, kes ka otsa pidi võib-olla sinna alla käib nagu Kristin Hanna, kelle mõned raamatud, me oleme ka välja andnud, aga kelle mõned raamatud, mis ma ingliskeeles olen lugenud, on uskumatult hõredad ja klišeelikud. Ja samal ajal siis ta kirjutab muude vahele näiteks niisuguse raamatu nagu praegu ingliskeeles on olemas, mille nimi on Naised. Ja mis räägib nendest naistest, kes idealistlikel eesmärkidel läksid Vietnami sõtta meditsiini õdedeks, näiteks sellepärast, et nende vend või peigmes on sõtta läinud. Ja see ülimalt naturalistlik ja täitsa niimoodi kriipivad raamatud käivad ju ka selle sama žanri alla. Nii et seal on väga huvitavaid erisusi on ühe žanri piires. Ma olen tema need raamatused, need kuuluvad ikkagi ajaloo. Kirjandus. Story of fiction on tema ju. Kristin Hanna need raamatud, millega mida meie tunneme, need on ikkagi, need ei ole ju need. Oi, romantilisi on ka tal. Ja seda, et tal on romantilisi sõna, ma ei tea, ma peatsin ikka neid, mida ei olete välja andnud ja need. Jaani Martika, teie ei ole ka mingi ajal oli romaan, see on käib ikkagi romantilise kirjanduse alla, aga ta on ka ikkagi väga tummine mõttes. Ei vaata, miks ma selle Giorgio Moise siia jutuks võtsingi, et mulle meeldivad need riiulid, kui on jagatud alfabeetiliselt ja žanriliselt. Et selles mõttes ma ei karda neid riiuleid ja see Giorgio Moies, nüüd tema raamatutest, see need hilisemad 5-6 raamatut on ikkagi sellised, mida ma lihtsalt ajaviite kirjanduseks ei nimetaks, nii nagu sa näed, et siin Hanna raamatute kohteks, et võib-olla tõesti igal võib-olla inimene õpib, hakkab aja jooksul paremaid raamatuid kirjutama, aga nüüd Giorgio Moise on nende 16, ta on avalt 16 raamatud, nende 16 raamatud on ikkagi väga selgelt näha see arengu joon ja kui sügavaks tegelikult on tema raamatud muutunud viimased 3-4 raamatud, millest ma nüüd ühe nagu tooksin välja, et see tähtede lugeja, mille ma andsin välja vist 2-3 aastat tagasi, et seda, kuigi teda endiselt nimetatakse ajaviite kirjanduseks, siis see on jälle see suurepärane näide, kus tegemist on minu arvates ajalookirjanduse suurepärase näitega. Et tal on väga hästi on läbi töötatud see taust. Ta on selle tegevuse viinud Londonist või Inglismaa suurlinnadest, on viinud Ameerika keskosariikidesse Kentuckisse. Ja see raamat mulle meeldis, see oli esimene raamat, mille ma Giorgio Moieset valisin. Lihtsalt töö tõttu ta
ilmus pärast seda Mina oli pärast mind ja ikka mina seda sarja. Et siin on üks president Roosevelti New Deali kampaaniaga, mida ta 30-ndate keskel pärast suurt majanduslangust välja töötas, et luua töökohti just nimelt mitte ainult linnadesse, vaid ka maale, sest maakohad olid saanud majanduskriisis kõige hullemini kannatada. Ja ühe selle New Deali juurde siis tema naine, presidendi naine Eleanor Roosevelt tegi rändraamatukogude programmi. Ja siis Giorgio Moyes kirjutabki sellest tähtede jagajas. Ja see tähtede jagaja eestikeelse pealkirjana ei tulegi nii kenasti välja, kui veel raamatute, kui veel lugemise, kui veel kultuuri ja teadmiste jagajad olid need naised. Ja need naised tavaliselt, see ei olnud selline raamatuga, mille me ette kujutame, et vanker ees või vanker järel hobused ees, vaid need naised rasutasid hobused, nad võtsid paar raamatut kaasa, sõitsid mägedesse, viisid need paar raamatut sinna lugejale ja siis niimoodi harisid neid, kellel ei olnud raha, need olid väga vaesed inimesed. Et see on see, mida ma nimetaksin tegelikult väga heaks ajalooliseks romaaniks ja üldse mitte ajavitte romaaniks, kuigi kirjaniku maine ütleb, et tema raamatud on ajavitte romaanideks. Aga kirjanik võib juba arendada tegelikult ja muutuda. Eks ta arendab, jah. See 16. raamatust on viimased on nüüd need, kus tema ütleks, et ta ei ole enam lihtsalt ja ainult ajaviite raamat. Aga noh, mis on raamat, ei ole ajaviite raamat kogu ilukirjandusega tegelikult. No jah, kogu ilukirjandus peaks haarama kaasa tegelikult. Aga mingis mõttes on see teema ka huvitav, sest ma olen tähele pannud, et aina rohkem raamatuid on tulnud viimasel ajal raamatukogudest ja raamatutest endast ja sellest, mis tähtsus on olnud raamatukogudel näiteks mingis paikkonnas, raamatukogud ja raamatupojad. Et kui kusagil on olemas raamatukogu, siis see on tõepoolest sõna otsus mõttes peaaegu nagu uks muude maailma, kuhu vajaduse korral saab tõesti pakku minna, kus on võimalik rahulikult olla, kus on võimalik teistesse maailmadesse minna, kus on võimalik ennast ka harida. Ja sellest on aina rohkem ja rohkem hakatud kirjutama, aga seda on ju väga paljud inimeste elulugudest olnud kuulda ka, nii et neid on päästnud raamatukogu see, et nad on sattunud kas kooli või linnaraamatukogusse. Ja see on see koht, kus nad pärast hiljem on saanud edasi minna. Ja selles mõttes ma arvan, et ka Eestis ikka tuleks aina ja aina rõhutada seda, kui olulised on raamatukogud. See on tõesti niisugused lahked majad, kus on võimalik olla ja leida enda jaoks võib-olla midagi, mis tõepoolest neid huvitab. Ja noh, raamatukogusid me ei jõua ära kiita enda tublid tööd. Ja suurem osa sellest, mis seal raamatukogu töö järel toimub, sellised õhtused istumised, need on ju kõik nende hobitegevus, mida nad teevad töö kõrvalt veeks. Aga igatahes, Rene, ma pean ütlema, et sa äratsid minust tõsise lugi selle Giorgio Moyesi raamatu vastu. See on tõsiselt hea raamat. On meil aega veel rääkida sellest kaaneraamatust ka. Natukene räägin, no see on nüüd suurepärane naistekas. Neid ma olen aastate jooksul teinud palju ja see on nii hea huumori, loo, tegelaste kompott, et selle lugemine võtab aega paar päeva. Lugu on väga hea, aga siin jälle ta nii tähtede jagaja kui siis jällegi teise kingades. See raamat peabki ise juba. On nii naisteka klišeelik naisteka pealkiri, aga tegelikult on seal midagi muud. Ta on hakkanud kirjutama väga tugevatest naistest, kellest on väga huvitav lugeda. Nad on kõik väga hästi skulptoriga on mõelda väga hästi välja voolitud. Kõige peal on mõelda, et need neli naist, kellest üks on neli naist tähtede jagajast, kellest üks on tegelikult Inglismaa kõrgselskonnast Ameerikasse pagenud, vabasse Ameerikasse pagenud noor naine. Need tegelased on kõik väga tugevad ja selles kingade raamatus ka väga rikas, vähiaige naine, väga vaene hotelliteenindaja ja siis üks trükitööstuses töötav naine. Tegelikult
kõik see on ju ka , millest saab kirjutada väga halvasti , aga tema on teinud seda suurepäraselt ja just see huumor . just see huumor on see , kus , mis see raamatu tegevust edasi viib ja minu arvutis praegu on tema järgmise raamatu käsikiri , et seal paistab olevat ka tugevad naistegelased nendes raamatutes , aga Krista , kui sa tahad alustada , siis Tähtede jagaja on kindlasti see , millest alustada . ja , kui mul vähegi aega on , aga tegelikult hea meelega alustaks , sest ma arvan ka meie järgmised raamatud , millest me ka natukene räägime , mis on vahepeal ilmunud ja millest pole rääkinud , on ka see täielik žanrite segadik . ei ole nii , et on ainult ühest žanrist raamatud ja kunagi nooremast peast ma pean ütlema , et ma lugesin üsna palju ajaviitekirjandust , sest seda oli kõigepealt mul mingil määral kätte saada minu inglise keele õpetajale , saatis ta sugulane Saksamaalt ingliskeelset ajaviitekirjandust . ja nii mõnelgi tegelikult üsna raskel hetkel võib niisugune ajaviitekirjandus aidata väga põhjalikult , sest ta hoiab su mõtteid mingil määral enda juures , sul ei ole vaja liiga palju mõelda , aga sul õnnestub mõnestki ebameeldivast hetkest üle saada lihtsalt . aga kas me lähme edasi nüüd nendega , mis meil siin laua all on , neid on üsna palju , meil juba igast ühest midagi rääkida . alustame kaalu järgi . Need on kaalukad teosed . Need on kaalukas , see on kaalukas kirjandus . no see on nüüd kaalukas krimikirjandus ja tähendab ainult nii palju , et see on J.K. Rowling muidugi , kes seda kaalukat krimikirjandust kirjutab . selle järgi on tehtud väga hea sari ja ütlen ausalt , minu meelest need raamatud lähevad aina paremaks . ja ka lugejad on väga paljud seda arvanud . ta on nii nagu ta tegelikult Harry Potteri raamatutega , ta ehitas üles maailma endal , jällegi räägime kirjaniku maailmadest . ta ehitas üles maailma ja nüüd see on nii huvitav , et tegelikult igas raamatus on muidugi kuritegu , aga iseenesest see kuritegu eriti ei olegi enam huvitav . huvitavam on see maailm , kõik need tegelased , kes korduvad seal , peategelased , omavahelised suhted ja tahaks kangesti teada , kuidas see asi neil ükskord lõpeb . ta kirjutas kusagil , et kui ta viis oma esimese käsikirja , ta ei viinud seda muidugi , sest siis ta oleks ära tuntud , aga kui ta saatis oma esimese käsikirja Robert Galbraithi nime all kirjastusse , siis talle öeldi , et me tahaks ikkagi , et te teeksite seal mõned parandused . et muidu pole ju viga , kõlbab küll esimese raamatu kohta . aga et miks see peategelane peab ikka olema selle rokkstaari poeg , et see rokkstaar ei ole nagu eriti oluline üldse seal . mis peale ta ütles , et ta oleks kohutavalt tahtnud öelda , et teate see , et nüüd Strike on rokkstaari poeg , see muutub väga oluliseks kaheksandas raamatus . aga nagu ta ütles , et ta oleks välja naerdud , et te olete algaja autor ja te räägite kaheksandast raamatust , hea kui me teile esimese raamatu müüdud saame . aga no me kõik peame praegu ootama , miks see kaheksandas raamatus nii oluliseks läheb , sest kaheksas on nüüd järgmine . see on tal juba valmis , aga me ei ole ka käsikirja veel saanud . oota , aga te selle tema käsikirja te saate ikkagi niimoodi , et te saate koos rahvusvaheliste väljaannetega välja anda või ? tead , nad annavad neid käsikirju varem ainult väga suurtele riikidele , mitte ütleme meile siin . nii et paraku jah , ei anna , aga igatahes ma ootan ka väga huviga . ja meil seda tõlgib ka Allan Ehenbaum , kes teeb seda suurepäraselt ja kiiresti ja naudib ka iga raamatut väga . no see tõlkija ja autori vaheline suhe on hästi oluline , et nad klapiksid . jah . ikkagi elavad päris mitu kuud koos . ja HBO-s on tegelikult nende raamatute järgi tehtud sarjad ka , mis on tõesti ka , need näitlejad on väga hästi valitud ja kogu õhkkond on suurepärane täiesti , nii et loodame järgmisi . võta järgmine . oota , ma küsin , et kas see peaaegu 1000 lehekülge , kas järgmine on samasugune ? no igaühe puhul on väike lootus , et äkki lühem . ja nii palju , kui ma aru saan , siis toimetajad ikka püüavad taltsutada nagu rõulikult , aga siiamaani mitte eriti edukalt . see on see suurautorite puhul on probleem , et ühel hetkel toimetajad isegi ei julge . no jaa . ja siis tulebki sul 1000 lehekülge raamatut .
aga tead , kui ma seda näiteks , ma ise toimetan neid tõlkeid ka ja kui ma seda loen ja toimetan ka , ausalt öeldes ma saan aru , et seal on kohati nagu liiga palju detaile ja palju sõnalisust . ma tunnen ennast selles raamatus väga hästi . ma ei tahagi , et see ära lõpeb , las ta olla nii suur . noh , suured paksud raamatud on tegelikult ju tunnus , on teiega kauem järgmine . ja see on veel suurem , ma ütleksin . aga erinevalt Rowlingust on selle raamatu puhul teada , et järgmised kaks osa on palju lühemad . aga ta kirjutab edasi seda sarja ja need on oluliselt lühemad . nii et ilmselt ka võib-olla ligipääsetavamad . aga Nauskard üllatab , erinevalt kui Rowlingu puhul on , ütleme , pealegi ta on krimiromaan , kui on teada , et sa lähed harjumuspärasse maailma , siis Nauskardil on iga osa üllatab jälle ja vapustab millegagi  ja siin on ta teinud hoopis ka huvitavaid trikke , viinud vahepeal tegevuse Venemaale , vahepeal Norrasse ja keeranud oma loole mitmeid vinte peale . see surma ja elu probleemid , see , mis hakkab muutuma maailmas , kuidas inimesed sellele reageerivad . ta sedasama teemat võtab väga mitme nurga alt , läheb ajas tagasi , siis jälle uuesti aega , millest ta alustas ja mina igatahes ootan suure huviga , mis see järgmine raamat annab . ja praegu ütleme , see , mis ta enda elust kirjutas , oma võitluse , nii-öelda minu võitlus , see oli jah , puhtalt iseendasse kaevumine , selle läbi oma perekonnaloo näitamine , siis sellega võrreldes on tal praegu see sari tunduvalt nagu laiahaardelisem ja annab nagu suurema ja laiema pildi ja ta on ka võib-olla , ütleks ma , filosoofiliselt oluliselt tugevam kui see eelmine . kes julgeb selle kätte võtta , siis ta ka ei pettu , aga kerge lugemine see ei ole , ütlen ma ausalt , aga tal on ka väga ilus keel , huvitav väljendusviis ja jällegi see maailm , mis ta on üles ehitanud , võib isegi kohati hirmutada ja ehmatada , aga see on väga hea  ja raamatus peabki olema natukene niisuguseid üllatusi ka , mis natukene ehmatavad , aga muidu jah , mitte igas , aga mõnes ju võiks , kui kõik on ära seletatud ja siis ei ole nii huvitav . no teda te ei ole mõelnud kutsuda siia . ja kuidas oleme mõelnud , nii et no eks ma mõtlen edasi ja ikka püüan edasi , agendiga on meil iga kord põhjalikud läbirääkimised teemal , et millal ükskord Nauskard tulla võiks  sest Eesti on üks nendest riikidest , kes on ikka tuult teda välja andnud kõik need aastad . no seda uut sarja annavad ka väga mitmed teised väga tuult , nii et see on väga hästi läinud igal pool , aga ma arvan , et ükskord võib-olla äkki ikkagi õnnestub . andis agent ka mõista , et võib-olla tuleb veel ühe raamatu oodata ja äkki siis . nüüd kaks raamatut , mille kohta sa ütlesid , on väga huvitavad segud  no see on jah , kõik need , kes armastasid Terry Pratchettit , võiksid südamerõhus võtta kätte selle triloogia . see on nüüd triloogia kolmas osa . jälle me jõuame žanrite juurde ja see on tegelikult mingis mõttes võib öelda täiesti avalik meelelahutus , aga teistsugune meelelahutus , kui on ajavinte romaanid . romantikat on ka siin , on kõikvõimalikke valusaid küsimusi , aga tegevus toimub Manchesteris ja seal on üks ajaleht , mille nimi on Kummalised sõnumid  kui keegi mäletab niisuguseid filme nagu Mehed mustas , siis need Kummalised sõnumid olid täpselt selline ajaleht , kes kirjutas nendest asjadest . see oligi see ajaleht , mida Mehed mustas lugesid , et teada saada , kas tulnukas on Tarakani kujul maale tulnud ja kas mõni naine kurdab , et ta mees petab teda näkiga või midagi muud niisugust . see on selline ajaleht , aga ilmselt , et selle need , kõik need uudised ei pruugi tõde olla , aga samal ajal Manchesteris käivad väga kahtlased lood , seal on mitmed väga saladuslikud jõud , kes siis omavahel võitlevad . ja selle keskmes on siis seesama ajaleht toimetus , mille peatoimetaja on kahtlemata väga võimekas mees , aga kes armastab üldiselt tulistada inimesi , kes tema jutule tulevad  ja kes on sisemiselt kohutavalt põhjustatud , sest ta naine on surnud , aga ta arvab , et ta naine on ikka veel elus ja seda antakse talle ka mõista . ainult et kõige selle ilu keskele satub siis üks hästi kaine mõistusega naine nimega Hanna
kes läks lahku oma väga rikast abikaasast, kes osutus täielikuks tõpraks. Ja ta läks niimoodi lahku, et tal ei ole mitte penni kinge taga ja tal on hädasti vaja tööd, nii et ta võttis esimese töökuulutuse, mis ta sai ja läks edast pakkuma peatoimetaja asetäitjaks. Ja siis lõpuks selgub, et ta ongi seal niisugune mõistuse hääl, kes püüab nii paranormaalseid kui ka normaalseid inimesi koos hoida ja aidata neid igasuguseid küsimusi lahendada. Kohati liigutav, kohati ilus, kohati väga põnev ja kohati üsna naturalistikult jõhker. Nii et minule see sari väga meeldib ja autor on Manchesteris elav iirlane, kes on oma kujutlusvõimel lasknud täiega lennata. See on jälle sinu ja Eichenbaumi koostöös. Ja. Nüüd ma täiesti võhikuna küsin, et aga kus need esimesed kaks raamatut on? Müügil. On endiselt müügil. Mina pole kuulnud ega näinud, nüüd lähen kohe uurima, aga kuidas see fantaasia nüüd, või sinna fantaasia poole kalduv asi tänapäeval üldse müüb? Nii ja naa tegelikult. Ei pruugi liiga hästi müüa. Ja vaat sellega ka, et mis fantaasia on. Praegune tänapäeval fantaasia on teinud väga jõudsa sammu niukse üliromantilise fantaasia poole. Nüüd on väga noorte seas on erakordselt kuum, on see, mida nimetatakse romantasiks, kus on siis pandud kokku fantasy ja täielikku niukene üliromantilised raamatud. Ja need on tavaliselt alati väga mahukad. Ja üks jagu ikka sarnadevad üksteise polgemaamus. Eesti keelde ilmus nüüd praegu esimene nendest ja see on see neljas tiib. Ja mujal maailmas neid on väga palju. Siin samas kaupluses ingliskeelsete raamatute osakonnas on neid ka väga palju. Niisugust vanemas stiilis fantasit on ka, aga ma ei saa öelda, et ma selles ka väga hästi orienteerud. See on nüüd ütleme, et siin on niisugust hoopis teissuguseid noote. Siin on kõvasti nalja, siin on ootamatuid pöördeid. Ta on nagu niisugune linnafantaasia. Ja see istub mulle nagu palju rohkem. Ma hakkas praegu mõtlema, kas sa pideviku paneksid ka romantes seal? Ja kindlasti. Praegu paneksin küll, jah. Kuigi ta oli siis 20 aastat vaja. Ja kindlasti. No saab näha. Me kolleegidena soovisime Heliosele palju edu selle neljanda kiivaga, aga paistab ikkagi, et on raudne tõde see, et sellist kirjandust loevad eestlased ainult inglise keeles. Ja kui nad on selle läbi lugenud, siis 2 aastat hiljem nad selle eestikeelse nosta ei viitsi. Jah, ja teine asi, olge maus. Või ta ilmub ingliskeeles kohe, ta on 3 korda odavam kui eestikeeles. Ja kui sa suudad lugeda seda inglise keeles, siis miks seda eestikeeles osta? Ma tean paha põhjust, aga okei. Ei, ma tean ka. Ma tean mitut põhjust, miks see raamatuid eestikeeles lugeda. Ma olen järgmine, mille kohta sa ütlesid ka, et see on väga huvitav raamat. No see kuulub nüüd ajaloolise kremka alla, sest siin on lugu siin nagu alapealkirja ütleb politsei õdedest. Ja need olid kunagi, see on 44. aastal toimub selle raamatu tegevus Skotlandil. Ja politsei õed olid siis võetud politsei juurde naisterahvad, kellel ei olnud tegelikult meespolitseinikega võrdseid õigusi. Nad ei saanud teha kõiki neid toiminguid, nad ei saanud isegi inimesi vahistada rääkimata juurdlusest. Aga nad olid meditsiiniharidusega ja noh, ütleme, kui oli vaja laste ja naistega asju ajada koduvägivallaga, siis neid nagu kasutati. Aga need 2 politseiõde, kellest siin juttu on, saadetakse siis 44. aastal Kotlandile, sest seal pidi toimuma midagi kahtlast, seal on väga palju sõjaväelasi oli ja arvati, et seal infi lekib mingis pensionaadis ja nad saadeti sinna vaatama, et mis seal siis on. Üks läheb pensionaati tööle, teine mängib puhkajat. Ja siis maalitakse seal üks niisugune üpriski tore tegelaste galerii. Üks värvikamaid tüüpe on seal muidugi Grafinna Kaag, pooleti Šoti, pooleti Rootsi päritolu, kes hakkab organiseerima Kotlandil siis niisugust aktiivset vastupanu rakukest, vastupanu rakukest nimelt rootslaste hulgas üsna levinud selle natsi Saksamaale kaasatundjate vastu. Ja
toimub ka mõrv ja ühtlasi tuleb sisse väga tugevalt ka Balti riikidest tulevate paadipõgenike teema. Neid tuuakse Gotlandile ja siis ka see, mis moodi seal inimesed reageerivad ja mida nad nende põgenikega teha püüavad. Ja juttu on ka Eestist tulnud põgenenud tüdrukutest, nende saatusest ja mis neist saab. Nii et tegelikult ta puudutab väga mitmeid huvitavaid teemasid. Ja kui ütleme, et Stieg Larsson kirjutas väga põhjalikult ja eriti veel see film, mis temast oli sellest, mis moodi ikkagi Rootsi ka kõrgemas seltskonnas oli Saksa lembus ja kuidas fašist seal juurdus, siis siin antakse mõista, et oli ikka väga risti vastupidised tendentsid ja et osa Rootsi kõrgemas seltskonnas täiesti aktiivselt ja ka vaimulikkonnast aitas põgenike Ida-Euroopast ja Saksast ja ka Saksamaalt juute aitas põgeneda Rootsi ja sealt edasi mujale. Oli täiesti põgenemisteed välja töötatud ja see kõik mahub siia raamatusse ja see raamatu lõpp annab mõista, et sealt võib veel midagi edasi tulla nende kahe naise seiklustest. Seal on päris ootamatud asju, sest seal on ka näiteks juba tollal ikkagi siis ilmselt levinud ka narkomaaniast ja enda süstimisest ja see sama grafina on tulnud Berliinist, kus ta pikka aega elas sellega seoses, on päris huvitavaid mõtteid. Igates see oli omamoodi üllatuslik raamat. Gotland pole kaugel. Gotland pole kaugel, jah. Kerge on tõenäoliselt sellega suhestuda. Nüüd kaks. Meie kalli konkurenti raamatut, mida ka kumbki ei ole lugenud, aga mida me julgeme alati soovitada punasest raamatust, ei pea tegelikult nii nagu Marraku moodsaja sari, et üldiselt et noored, vähemalt uute ja kaasaegsed autorite puhul punane sari on see, mida võib alati osta ja lugeda. Aga Samantha Schwedini kohta saaks ka võib-olla rohkem öelda. No, Schwedini kohta oskan ma lihtsalt seda öelda, et me andsime välja ühe tema raamatu, see oli Tukitest oli see. Ja kui me selle raamatu õigused ostsime ja hakkasime välja anna seda, siis ma mäletan, kuidas agent ja väga paljud teised inimesed ütlesid, et tegelikult Schwedinist tuleks igal pool avaldada lühijutte. Et ta on palju tugevam lühijutukirjanik, kui ta on romaanikirjanik. Ja tänapäeval seda nüüd tõesti teinud. See on jutukogu. Ja ma arvan, et ta on autor. Kui keegi tahab lugeda raamatut, mis tõesti iga jutuga üllatab, siis ma arvan, et see on Schwedin, üks praegu tugevamaid autoreid, keda tõesti tõlgitakse hästi palju igal pool. Ja ma olen sinna sisse vaadanud, ma ei ole seda päris läbi lugenud, aga see on igal juhul raamat, mida ma julgen soovitada. Kas teda võiks mingil määral, praegu mõte tuli lihtsalt selline, kas teda võiks võrrele natuke Charlotte Weitzega? Selline looduse võim, mis hakkab võib-olla inimest enda allama? Võib-olla mitte siiski, aga ta kuulub nende praegu, on tulnud üsna mitmeid tugevaid naiskirjanike, kes kirjutavad just nimelt lühijutte. Ja nende sekka ta kuulub kindlasti kohe, võib-olla Linda Davis. Jah, keda on loomiku raamatukogus välja antud ka. Aga no häda ongi selles, et tõesti väga palju lühijutte ei anta välja sellepärast, et lühijutte nii palju lihtsalt inimesed ei osta, kui nad lähevad poodis, nad tahavad ikka üks korraliku romaani, mida lugeda järjest. Ja selles mõttes tõesti tunnustus tänapäeval, et nad andsid lühijutte kogumuku välja. Ja siis on üks prantslaste kollased putikud siin. Aga ja Tiidele tugesin, et see on esimene osa. Ja millest tõotab tulla tore sari? Veini mõisast ja Veini mõisaga seotud suguvõsast. Ja ma arvan, et see on niisugune väga mõnus ja pakse tummine lugemine, mida üle paks, aga tummine lugemine ja see alles juhatab sisse kogu selle suure loo. Nii et jällegi raamat, mida ma tõesti kindlalt julgen soovitada. Kas keegi on siit seltskonnast lugenud seda? See ilmus tegelikult paar kuud tagasi. Ei ole kollaseid põtikud lugeda. Schwedinit ka ei ole. Schwedinil loomiku raamatukogus oli seda. Jah, Schwedinil oli ka. Ta on huvitav, eks ole, on ju. Hästi niuke omamoodi lähenemisega asjadele. Üks. Nüüd.
Jah, see on nüüd minu tõlge, ütleme niimoodi. Vist aga ära tõlge ja tulist esimest rääkisime siin eelmise, või oli see 2 aastat tagasi. Aga ega taes nüüd jälle üks tema teos on eesti keeles ilmunud. Jah, see on Suvi enne pimedust. Ja see raamat on ilmunud 1974. aastal. Ja kirjutatakse seal, kas keegi on lugenud seda juba, ne? Seda lesingit? Ootab lugemist. Ootab lugemist. Nii, seal on juttu naised, kes on, ütleme, umbes 45-aastane, kui ta niigi palju on. Tal on 4 last, kes kõik on juba peaaegu täiskasvanud, kõige noorem hakkab ka kodust lahkuma varsti. Ta mees on tuttud arst ja ka enamasti lennus, käib ise mingitel kursustel ja on niisugune tunne, et võib-olla päris need suhted ei ole enam need, mis nad on. Ja see Suvi enne pimedust on siis see, et see naine tunneb, et naisena ei ole enam kellelegi vaja, ta ei ole kena. See oli 74. aastal tundis niimoodi 45-aastane naine, ma ütleks, et aeg on natuke edasi näinud. Praegu tundub see absurdne. Aga mitmes kohas on ta maininud, et ta tunneb tuleviku külma tuulepuhangut endal järsku, mis tõmbab ta endaga kaasa. Aga talle pakutakse tööd ühel rahvusvahelise konverentsil, mis tegeleb toiduküsimustega, sest ta on, tämas on Portugali verd, tal on Portugali vanaisa, ta on omandanud kunagi perfektselt portugali keele, isegi ühe raamatu tõlkinud ja kutsutakse teda siis tõlgiks sinna ja ta läheb. Kutsub ta mehe üks sõber ja ta läheb ja tõuseb seal veel kiiresti tõlgist juba asjade organiseerijaks ja korraldajaks ja kogu tema elu muutub. Ja see ongi see Suvi, kus ta võtab ette täiesti ootamatuid käike, sõidab ühe noormehega koos temast noorema mehega Hispaanias, aga see ei ole ka mitte nii romantiline rett, nagu võiks paista. Jääb rängalt vaigeks, pöördub tagasi, nad üürivad oma maja välja suveks, nii et ta ei saa ka koju minna ja läheb allüürnikuks ühe noore tüdruku juurde. Aga nagu lesingi puhul ikka, kui ta kirjutab ka näiteks ühest inimesest, siis ta samal ajal annab ikkagi mingisuguse läbirõite ühiskonnast või mingi pildi ühiskonnast. Ja siin ta on jällegi võtnud ja annud ikkagi hämmastavalt erinevaid ja huvitavaid naise tüüpe ja võrdlusi täpselt samuti nagu see tema ise ja siis see noor tüdruk, kelle juurde ta läheb. Inimeste soovid, püüdlused ühiskonnas, kuidas ühiskond nendele reageerib. See on väga, väga intensiivne raamat seda tõlkides. Ma tundsin ka, kuidas see hakkab mulle ajudele juba tegelikult. Kuidas ma lähen sinna sisse, ma hea meelega tahaks välja tulla sealt juba, sest see muutus nagu niisuguseks natukene painavaks isegi. Ja no, sealt on pärit ja ka niisugused asjad, et kui ta selle haiguse läbi põeb seal ja on üsna oma välimusest väga palju kaotanud. Ja kui ta siis läheb niimoodi tänavale, et juuksed sorakil ja seljas mingisugune täiesti vormitu kottkleit ja seal samas lähedal on mingi ehitus, kus mehed on tööl ja ta läheb sealt mööda ja keegi ei pööra peadki. Ja siis ta kõnnib tänava lõpus paneb selga taljes jaki, seab oma juuksed üles ja lööb selja sirgu ja manab näole hoopis teissuguse ilme ja kui ta sealt samast kohast uuesti mööda läheb, siis talle vilistatakse järele ja hüütakse ja tehakse igasuguseid ettepanekuid. Ja ta teeb seda mitu korda ja saab ta maru vidaseks, et kas tõesti naised seda peavadki tegema, et üldse mingit tähelepanu saad. Ja et millal saabub see hetk, kus siin tänam tõesti keegi üldse tänaval tähele ei pane, et sa üldse olemas oled ja elus oled, vähemalt ükski mees ei pane. Et see oli päris huvitav muidugi ja huvitavat on seal veel muudki näiteks. Ma ei teadnud seda, et 70. aastatel ka Inglismaal oli liikumine, mis tahtis nagu korra maja lüüa, mille eestvedajad kantsid mundreid ja mõtlesid, et on vaja teha midagi nii, et kõik teaksid täpselt, mis nende kohus on ühiskonnas ja see tuleb neile selgeks teha. Ja no seal on väga, väga üllatuslik asja, nagu lesingil ikka. See on
noh, ta lihtsalt kirjutabki hästi ja väga huvitavalt ja tal ei ole ükski raien ka need raamatud, mis ta kirjutas Jane Somersi nime all, need täpselt samuti, need annavad pildi ühiskonnast. Aga samal ajal need tegelased, kes tal on, need on väga elusad tegelased, väga mitmekülgsed ja huvitavad. Ja siin kas või see, kuidas ta kirjeldab Hispaaniat, kuidas ta kirjeldab neid kunagi tühje piirkondi, mis hakkasid muutuma turismi paradiisideks, kuidas inimeste suhtumised hakkasid muutuma. Ja sellega kontrastis siis mingit peaaegu täiesti maha jäetud väike külakene. Ja no, sellest raamatust võib palju rääkida, aga eelkõige on see ikkagi jah, selle ühe naise ütleme, leppimide sellega, et ta peab hakkama teissugust elu elama, et ta peab enda uuesti üles leidma ja just nimelt ise endaga midagi tegema. Et see ränk kujunemine või minek selle poole, selle lõppvahendused, mis tegelikult jääb täiesti lahti, seal raamatus ka. See on väga põnev, see on tõesti põnev ja on isegi inimesi, kes ütlevad, et see võib olla üks Doris Lessingi kõige parem raamat. Et ta ei ole kuigi paks erinevalt seal ütleme kuldsest märkmeraamatust, aga ta on väga tihe ja väga täpne. Täitsa soovitan, kuigi minu enda tõlge. Ma ei julgelt soovitada, kui see on Krista tõlge. Aga kaks viimast raamatut nüüd. Sara Grossanik, ma tean, olen teda varem ka lugenud, tema on nüüd autor, kes kirjutab kõik. Kelle peamine publik on noored. Ta kirjutab noorte jaoks oluliste teemade, koduvägivald, kiusamine ja see on nüüd natuke nüüd ajaloolisem, Krista. See räägib Iiri välja hädast, see raamat. Ja ongi ka jälle noorte silme läbi, ühe noore tüdruku silme läbi, kellel tekib siis ühes Iiri mõisas sõber, kelle onule see mõis kuulub, aga seal on siis kirjeldatud seda, milline olukord oli tolla ajal Iirimaal. Seal, kui see kartulikatk tuli suur nälg ja mida arvasid siis Iiri talupojad, mis moodi mõis reageeris, mis selle kõige lõpptulemus oli. Aga no see on jah noortele mõeldud selle tõttu, et ta kirjutab üldse kõik oma raamatud värsides. See on vaba värsis kirjutatud raamat, mis tõttu seda on omamoodi väga lihtne lugeda. Aga ta on väga hea. Ja no isegesest, et minu meelest ühe tema raamatu järgi oli ka siin selles endises Nukua ja nüüd noorsoteatris oli lavastus, oli Kuutõus, oli ühe poisi ja surma mõistetud venna suhe. Et teemad, mida ta käsitleb, on tegelikult hästi tõsised ja tal on ka noorte omavahelistest suhetest. Üks raamat on tal ühest kodust lahkunud tüdrukust, kes jääb pidama ühe vana naise juurde, kes hakkab ka juba vanadusnõtrusse vajuma, aga nad kahekesi saavad kuidagi väga hästi hakkama. Kaks inimest, kellel ei ole enam nagu mingit kohta või keda väga hinnata. Ja need on tõesti südamlikud, läbinägelikud ja head raamatud. Kuidagi see, no see raamat seisab mul praegu veel ootel. Äsja Iirimaal käinud, oskan natukene seda võibolla näha teise pilguga. Aga tema värsroma, mis ma arvasin, mina lugesin tema Iirist eelmise raamatuna. Ja ma ei tea, et ta kõik raamatuna värsis, ma arvasin, et see oli erand. See värs kuidagi poeb väga kavalalt näha vahel, palju paremini kui see lõikudesse jagatud tavaline vorm. Et see värs ikkagi mõjub väga ja kui teemad on veel valused ja tema puhul on alati kõik teemad valused tegelikult. Ma ei tea, et ta on rõõmus pakatavad raamatud. Ta käsitleb probleeme ja värs on selles mõttes üllatav, aga väga tõhus. Aga ta ei tee luge üle selles mõttes mingit hinnaalandust. Seda ei ole raske lugeda, aga ta on huvitav. Ja ma just ütlen, et kuigi seda jääb mulje, et seda on raske lugeda, et ta poeb sulle tegelikult palju paremini naha vahele, sest teda on lehekülend jooksevad kiiresti. Kuule kiiresti räägime ka sellest, kuigi me sellest ma olen nii kohtunud rääkid, mis tõttu ma küsin, kas keegi lugend on. Mis asi see on kõik? Kummituskurgus. Me rääkisime sellest siis, kui me rääkisime Madame Lazarist ja siis Krista sellest rääkis natukene ja siis pikemalt kevadel.
nüüd sa oled vist Varraku blogis seda . olen ja ma olen muidugi sellest rääkinud ka oma mõlemal Iiri reisil ja ma võin sellest alati veel rääkida , see on järjekord minu tõlge , aga ma tahan lihtsalt öelda , et võib-olla mõnele inimesele mõjuvad hirmutavalt need Iiri nimed , aga selle , see üldiselt ei maksa ennast lasta kohutada , sest et see on tõesti väga hea raamat , see on kahe tasandil tänapäeva noor Iiri luuletaja , nelja lapse ema ja siis 18. sajandi Iiri aadlidaam . ja nende elude kõrvutamine , selle sama noor poetess siis hakkab uurima selle aadlidaami elu , kes tegelikult kirjutas 18. sajandi kõige kuulsama poeemi . aga see tekst on väga ilus , väga lihtne , tegelikult kergelt jälgitav ja ma pean tunnistama , et üks meie vana toimetaja , kes on toimetanud oma elus loendamatult palju raamatuid , toimetas Eha Kõrgemalt seda raamatut . ja ta andis mulle toimetatud raamatu ära sõnadega , et ma ei mäleta , millal mulle üks mõni raamat on mulle niimoodi muljet avaldanud nagu see või niimoodi meeldinud . ja see on juba midagi , sest Eha on neid raamatuid lugenud ka minu tõlkeid ja toimetanud lõputult palju . see sai täpselt samuti nagu Emily Singer Mandel on saanud kõikvõimalikud auhinnad ja preemiad , mida Iirimaal ühel aastal ühele raamatule anda on olnud võimalik . ja ta oli ka Euroopa Nõukogu kirjanduse auhinna saaja . ja lihtsalt ega kõige selle peale , mis ma olen tast juba kirjutanud ja rääkinud , ma võin lihtsalt öelda , et see on väga hea raamat ja kuna selle raamatu lõpu ja avalause on täpselt ühesugune , see on naisteraamat ja lõpulause on ka , see on naisteraamat , milles räägitakse ka meestest ja meestesse suhtutakse väga hästi , aga nendest , see , millest ta räägib , on need asjad , mis puudutavad eriti teravalt naisi nii 18. sajandil kui ka tänapäeval  seda , kuidas oma lapsi kasvatada , kuidas oma lapsi saada , mida tähendab enneaegne sünnitus , mida tähendab haiglas olemine , mida tähendab jääda ilma oma mehest , kui sul on kaks last ja ootad kolmandat . kuidas oma laste tuleviku eest seista ja kuidas üldse naisena elada , millised on need nõuded , mida tegelikult ühiskond naisele esitab nii 18. sajandil kui ka praegu . see on jah , oma elu romaan , aga samal ajal on see ka palju-palju laiem . nii et veel kord ütlen , ülihea romaan ja sellest väga romantilisest kaanepildist ei lase ka enne , ei ole mõtet lasta ennast segadusse viia , sest tegelikult on tegu väga realistliku raamatuga . ilus kaanekujundus , enne raamatule haldab , nagu alati , eks . aga ilmel on teile siia välja pandud siis umbes 3000 lehekülge , 4000 lehekülge lugemist . järgmiseks korraks siis palun referaatidesse su kokkuvõtted tehtud . ja järgmine kord , kui ma vaatan , mis igal pool praegu ilmuma hakkab , järgmine kord on meil vähemalt sama kõrge virn . ja väga huvitavaid raamatuid on tulemas . järgmiseks korraks võib-olla teised kirjastused ärkavad ka suveunest üles . Varrak on siin kõvasti tööd teinud , teised on vaadanud taevast , et me lubame ennast parandada , tuleb meilt ka  aga jah , ma kahjuks täna ma hea meelega tahtsin kutsuda siia ka selle Vaikuse mere tõlki Triin Taela , aga ta mitte kuidagi ei saanud täna tulla , et me ikkagi katsume võib-olla edaspidi mõnegi raamatu tõlkija kohale tuua ka , et ta siis saaks ka kommenteerida raamatuid võib-olla ja temalt saaks ka midagi küsida . ja üldiselt ma noh , see oli nüüd praegu esimene , aga ma arvan , et võiks ikka meilt ka Reneega igasuguseid asju küsida , praegu on ka veel see võimalus , nii et mul on siin ka tõesti Iiri reisid kaaslasi ja küsimusi võib ikka esitada . eks me katsu vastata . aga järgmine kord siis küsimused ja või tuleb praegu ? Kui nüüd alustada seda Mandeli lugemist , siis oleks mõistlik võib-olla siis sellest just nimelt sellest 11. jaamast alustada , et siis , et kui neid sidemeid tuleb edasi . jah , on küll . seda , no ta on meil juba otsas , aga raamatukogus saab seda igal juhul . et see ja sealt edasi klaasist hotelli juurde ja siis uuesti selle Vaikuse mere juurde , aga väga soovitan südamest . no meie ütleme aitäh . Ja oleme väga tänulikud .
rahulikult , kui te tulete meie juurde ka järgmisel korral , see on 1. oktoobril . väga huvitavaid raamatuid .